مرحبا، أنا سنتيا سامسون من قناة العربية الأخبارية مع أهم ثلاثة أخبار هذا الأسبوع. Welcome everybody, this is Cynthia Samson from Man Arab News Channel with top 3 news of this week. لقد كتب العناوين الرئيسية بلغة العربية هنا. So I have written the headlines in Arabic language here. الأخبار في العربية والإنجليزية. So now the news in two languages, that is in Arabic and English. So top 3 news from various countries are as follows of this week. That is, first comes from Algeria. Algeria denies any type of sending of secret offer to Morocco via UAE. Second news comes from Turkey, Pakistan and Azerbaijan. That is, they launched 3 brothers joint military exercises. And third news comes from, or in fact it's a very good and happy news from Emirates Airlines. That is, Emirates Airlines to hire 3,500 people in 6 months. Al-Akhbaru bi-tafsili. So now the news in details. الجزائر تنفي إرسال عرض سري للمغرب عبر الإمارات. نفى المبعوث الجزائري الخاص لدول المغرب والصحراء الغربية عمار بلاني نفيا قاطعا ما تردد عن تقديم عرض سري للمغرب عبر الإمارات العربية المتحدة لحل الخلاف الدبلوماسي بين دول الجوار. ونقلت صحيفة الشروق الجزائرية عن بلاني أنه نفى ما وصفه بالافتراءات والمزاعم المغربية التي تهدف إلى شيطنة الجزائر على الصعيد الدولي. وفي وقت سابق زعمت تقارير على مواقع التواصل الاجتماعي أن المغرب رفض عرضا جزائريا بوقف مناقشة منطقة القبائل مقابل إعادة العلاقات الدبلوماسية. وقال بلاني: كل هذه الشائعات والأخبار الكاذبة تهدف إلى تشويه المواقف المبدئية للجزائر، مضيفا أن الأنباء جزء من الحرب الإلكترونية الشرسة التي يشنها جار معاد للجزائر. مصدر الشرق الأوسط مراقب. Algeria denies sending secret offer to Morocco via UAE. Algeria's special envoy to the countries of Maghreb and Western Sahara, Ammar Bellani, categorically denied reports of making a secret offer to Morocco through the UAE to resolve the diplomatic row between the neighboring countries. Algerian Echo Rock newspaper quoted Bellani as having denied what he described as Moroccan slanders and allegations which aim to demonize Algeria on an international level. Earlier, social media reports claimed that Morocco had rejected an Algerian offer to stop discussing the Kabylia region in return for restoring diplomatic relations. All these rumors and false news aim to distort Algeria's principled positions, Bellani said, adding that the news is part of the vicious electronic war waged against Algeria by a hostile neighbor. Source of the news: Middle East Monitor. طيران الإمارات توظف 3500 شخص في 6 أشهر دبي. لدعم عمليات التكثيف المخطط لها، بدأت طيران الإمارات حملة عالمية لتوظيف 3000 من طاقم الطائرة و500 موظف في خدمات المطارات للانضمام إلى مركزها في دبي خلال الأشهر ال6 المقبلة. هذه الأدوار هي مناصب مقرها دبي وأدوار مواجهة العملاء في الخطوط الأمامية، وتوفر كلتا الوظيفتين فرصا مثيرة للأشخاص الودودين والحيويين والموجهين نحو الخدمات للالتقاء والتفاعل مع العالم كسفراء للعلامة التجارية لطيران الإمارات. يمكن للمرشحين المهتمين بالانضمام إلى طيران الإمارات كطاقم مقصورة أو كوكيل لخدمات المطار معرفة المزيد حول متطلبات الوظيفة وتقديم طلباتهم على www.emiratsgroupcareers.com.
أعادت طيران الإمارات عمليات شبكتها تدريجياً تماشياً مع تخفيف قيود السفر في جميع أنحاء العالم. وعلى مدار الأشهر الماضية استدعت الطيارين وطاقم الطائرة والموظفين التشغيليين الآخرين الذين توقفوا عن العمل عندما أجبر الوباء على خفض كبير في الرحلات الجوية. العام الماضي تقوم شركة الطيران حالياً برحلات إلى أكثر من 120 مدينة تمثل 9% من شبكتها السابقة للوباء، وتخطط لاستعادة 7% من طاقتها بحلول نهاية العام، بما في ذلك إعادة المزيد من طائراتها الأيقونية A380 إلى الخدمة الفعلية. تعد دبي واحدة من أكثر المدن العالمية ديناميكية، وقد قادت العالم أيضا في استجابتها للوباء بفضل قيادتها القوية وتعاونها بين القطاعين العام والخاص. لقد مكن انتشار التطعيم السريع في الإمارات العربية المتحدة وبروتوكولات الوباء الواضحة دبي من إعادة الانفتاح بسرعة وأمان على أنشطة السياحة والأعمال الدولية منذ يوليو 2020. تواصل دبي جذب الناس من جميع أنحاء العالم بثقافتها الترحيبية وبيئتها المعفاة من الضرائب والبنية التحتية الرائدة للمعيشة والعمل والترفيه. المصدر تايمز أوف عمان. Emirates Airline to hire 3,500 people in 6 months. Dubai. To support its planned ramp-up operations, Emirates has begun a worldwide campaign to recruit 3,000 cabin crew and 500 airport services employees to join its Dubai hub over the next 6 months. These roles are Dubai-based positions and frontline customer-facing roles, and both jobs offer exciting opportunities for friendly, energetic, and service-oriented people to meet and interact with the world as Emirates brand ambassadors. Candidates interested in joining Emirates as cabin crew or as an airport services agent can find out more jobs requirements and submit their application on www.emiratesgroupcareers.com. Emirates has gradually restored its network operations in line with the easing of travel restrictions around the world, and over the past months it has been recalling pilots, cabin crew, and other operational employees who were stood down when the pandemic forced a drastic reduction in flights last year. The airline currently flies to over 120 cities, representing 90% of its pre-pandemic network, and its plans to restore 70% of its capacity by the end of the year, including bringing back more of its iconic A380 aircraft into active services. One of the most dynamic global cities, Dubai has also led the world in its response to the pandemic thanks to its strong leadership and public-private sector cooperation. The rapid vaccination rollout in the UAE and clear pandemic protocols have enabled Dubai to quickly and safely reopen to international tourism and business activities since July 2020. Dubai continues to attract people from all over the world with its welcoming culture, tax-free environment, and leading infrastructure for living, working, and recreation. Source of the news: Times of Oman. تركيا وأذربيجان وباكستان تشن تدريبات عسكرية مشتركة تحت اسم الأخوة الثلاثة أنقرة كجزء من التعاون العسكري الثلاثي. بدأت تركيا وباكستان وأذربيجان مناورات عسكرية مشتركة لمدة 8 أيام في 12 من سبتمبر.
تجري تدريبات الأخوة الثلاثة 2021 في العاصمة الأذربيجانية باكو بهدف زيادة تعزيز العلاقات القائمة بين الجيوش الثلاثة ومساعدتهم على إيجاد طرق جديدة لمحاربة الإرهاب في المنطقة بحسب بيان رسمي. صرح الفريق حكمت ميرزاييف قائد القوات الخاصة الأذربيجانية خلال حفل الافتتاح أن التعاون بين الدول الثلاث كان على أعلى مستوى وأنه تم اتخاذ تدابير مهمة لزيادة تعزيز العلاقات لضمان أمن المنطقة وأمنها. أشخاص يقول الخبراء إن هذا الشكل الجديد للتعاون العسكري يضيف طبقة جديدة للعلاقات السياسية التي تعود إلى عام 2017 عندما عقد وزير الخارجية الأذربيجاني آنذاك إلمار محمدياروف أول اجتماع ثلاثي مع نظيريه التركي والباكستاني في باكو. قدمت باكستان وتركيا الدعم لأذربيجان خلال حرب كاراباخ الثانية التي استمرت 44 يوما في سبتمبر الماضي، والتي قاتلت خلالها أذربيجان القوات المسلحة الأرمينية حتى إبرام الهدنة التي توسطت فيها روسيا في نوفمبر. بعد تركيا كانت باكستان الدولة الثانية التي تعترف بأذربيجان كدولة مستقلة في 12 من ديسمبر 1991. قال سونير كاغابتاي مدير البرنامج التركي في معهد واشنطن لأورابا نيوز: الثلاثي الإقليمي مهم بمعنى أنهم سيضيفون مكوناً عسكرياً للعلاقات السياسية. وأضاف: من المثير للاهتمام تجميع باكستان كقوة نووية وتركيا كواحدة من أكبر وأقوى الجيوش داخل الناتو وأذربيجان كقوة عسكرية إقليمية صاعدة بفضل المساهمات التركية والإسرائيلية في صناعة الدفاع. تهدف التدريبات المشتركة أيضاً إلى زيادة الخبرات العسكرية وتبادل المعرفة المهنية بين الأركان العسكرية للدول الثلاث. وفقاً لام كاغاتاي، يعتبر خبراء الأمن القومي التركي أن باكستان من بين أقرب حلفاء تركيا تقليدياً. تعمل تركيا الآن على تعميق علاقاتها الدفاعية مع دولتين من الدول الخمس: الولايات المتحدة وكوريا وإسرائيل وأذربيجان وباكستان، التي تعتبر حليفتها التقليدية. وقال أن باكستان تضفي عمقاً استراتيجياً على هذا التحالف. كما شدد كاغابتاي على أن هذه الخطوة هي جزء من محاولات أنقرة السعي للحصول على حكم ذاتي استراتيجي والبحث عن حلفاء خارج الناتو من خلال تحالفات استراتيجية شاملة يمكن أن توفر ردود فعل مرنة وفي الوقت المناسب. فيما يتعلق بالتطورات الجيوسياسية والعسكرية، اكتسب التعاون بين باكستان وتركيا أهمية أكبر وسط التطورات الجارية في أفغانستان والتدفق المحتمل للاجئين بعد سيطرة طالبان. في يوليو، وقع رؤساء البرلمانات التركية والأذربيجانية والباكستانية إعلان باكو لتعزيز التعاون الثلاثي. في الإعلان، أيد الطرفان وحدة أراضي كل منهما وشدد على أولويات كل منهما، مع دعم صريح لأذربيجان في تحركاتها في كاراباخ، وباكستان في نزاعها على جامو وكشمير، وتركيا في تسوية قبرص وبحر إيجه والشرق.
النزاعات المتوسطية. في أغسطس وقعت شركة صناعة الطيران التركية عقداً مع اللجنة الوطنية للهندسة والعلوم في باكستان لإنتاج طائرات أنكا العسكرية بدون طيار ونقل التكنولوجيا بين الشركتين. قال إيرول بورال رئيس مركز أبحاث الدفاع ضد الإرهاب والتطرف ومقره أنقرة إن التنقيب المشترك الذي تقوم به وحدات القوات الخاصة ل3 دول له أهمية قصوى لأنه مؤشر على أنها قد تجري عمليات مشتركة في المستقبل. وقال لصحيفة عرب نيوز اختيار مكان التدريبات العسكرية المشتركة مهم أيضا ويمكن اعتباره رسالة تضامن بين هذه البلدان الثلاثة التي يرون بعضها البعض كأخوة موجهة إلى أرمينيا بعد حرب كاراباخ الثانية. وأضاف بورال أيضاً أن استخدام أسلحة حقيقية أثناء التدريبات المشتركة ضروري أيضاً. وقال إنها تساعد التدريبات العسكرية على تحقيق نتائج قريبة من ظروف الحرب الحقيقية واختبار الذخيرة المطورة حديثاً على الأرض. يؤكد المحللون العسكريون أن التدريبات يمكن أن تؤدي أيضاً إلى التعاون في إنتاج التكنولوجيا العسكرية. كما عززت زيارة الرئيس الباكستاني عارف علوي إلى تركيا في أغسطس لحضور حفل إطلاق أول سفينة حربية تابعة لمشروع MALGEM تم بناؤها في تركيا لصالح البحرية الباكستانية. أيضاً التعاون العسكري مما سيساعد القدرات الدفاعية الباكستانية على زيادة دور البلاد في جنوب آسيا. يمكن إخفاء طرادات MALGEM المزودة بأسلحة وأجهزة استشعار حديثة عن الرادار. يبلغ طولها 99 متراً وتبلغ سعة إزاحتها حوالي 2400 طن ويمكنها التحرك بسرعة 29 ميلاً بحرياً. يعود تاريخ تسليم الطرادات إلى اتفاق ثنائي تم توقيعه في عام 2018. تسليم. Turkey, Azerbaijan, Pakistan launched the Three Brothers joint military exercises. Ankara, as part of the tripartite military cooperation, Turkey, Pakistan, and Azerbaijan began 8-day joint military drills on September 12. The Three Brothers 2021 exercises are being held in the Azerbaijani capital of Baku, with the aim of further strengthening the existing ties between the three armies and helping them find new ways to fight terrorism in the region, according to an official readout. Lieutenant General Hikmat Mirzayev, Azerbaijan's Special Forces commander, said during the opening ceremony that cooperation between the three countries was at the highest level, and that important measures were being taken to further strengthen relations to ensure the security of the region and its people. Experts say this new format for military cooperation adds a new layer to the political ties that date back to 2017, when Azerbaijan's then Foreign Minister Elmar Mammadiyarov held the first trilateral meeting with his Turkish and Pakistani counterparts in Baku. Pakistan and Turkey provided support to Azerbaijan during the 44-day-long Second Karabakh War last September, in which Azerbaijan fought against Armenian armed forces until the conclusion of a Russia-brokered truce in November. Following Turkey, Pakistan was the second country to recognize Azerbaijan as an independent state on December 12, 1991. The regional trio is important in the sense that they will add a military component to the political ties. Sonur Kagate,
director of Turkish program at the Washington Institute, told Arab News. It is interesting to gather Pakistan as a nuclear power, Turkey as one of the largest and most powerful militaries within NATO, and Azerbaijan as a rising regional military power, largely thanks to Turkish and Israeli contribution to the defense industry, he added. The joint exercises also aim to increase military experiences and share professional know-how between the military staff of the three countries. According to Kagakte, Turkey's national security experts consider Pakistan as being among Turkey's closest allies traditionally. Turkey is now deepening its defense ties with two of the five countries, US, Korea, Israel, Azerbaijan, Pakistan, that are considered its traditional allies. Pakistan brings strategic depth to this alliance, he said. Kagapte also underlined that this move is part of Ankara's attempts to seek strategic autonomy and look for allies beyond NATO through comprehensive strategic alliances that can provide flexible and timely reactions vis-a-vis geopolitical and military developments. The cooperation between Pakistan and Turkey gained more importance amid the ongoing developments in Afghanistan and the potential refugee influx after the Taliban's takeover. In July, Turkish, Azerbaijani, and Pakistani parliament speakers signed the Baku Declaration to boost trilateral cooperation. In the declaration, the parties supported each other's territorial integrity and underlined their respective priorities, with overt support to Azerbaijan in its moves on Karabakh, to Pakistan in its conflict over Jammu and Kashmir, and to Turkey in the settlement of Cyprus, Aegean and East Mediterranean disputes. In August, Turkish aerospace industry signed a contract with Pakistan's National Engineering and Science Commission to jointly produce Anka military drones and transfer technology between the two companies. Erol Bural, head of the Ankara-based Research Center for the Defense Against Terrorism and Radicalization, said that joint drilling by the Special Forces units of three countries is of utmost importance because it is a sign that they may conduct joint operations in the future. The choice of the venue for the joint military drills is also significant and can be considered as a message of solidarity between these three countries, that they see each other as brothers, directed at Armenia following the Second Karabakh War, he told Arab News. Bural also added that using real weaponry during the joint exercises is also essential. It helps the military exercise to generate outcomes that are close to real war conditions and to test the newly developed ammunition on the ground, he said. Military analysts underline the exercises can also lead to cooperation in producing military technology. The August visit of Pakistan's President Arif Alvi to Turkey to attend the launching ceremony of the MILGEM project's first corvette ship built in Turkey for the Pakistan Navy also boosted military cooperation, which would help Pakistan's defense capabilities increase the country's role in South Asia. MILGEM corvettes fitted with modern weaponry and sensors can be hidden from radar. They are 99 meters long with a displacement capacity of about 2,400 tons and can move at a speed of 29 nautical miles. The delivery of the corvettes dates back to a bilateral deal that was signed in 2018. Delivery of all ships that will be among Pakistan's most modern vessels is due to be completed by 2025. Source of the news, Arab News. هذا كل شيء لهذا اليوم. So that's all for the day. كانت هذه سنتيا سامسون من قناة ميان العربية الأخبارية. اشترك في قناتنا الأخبارية في العربية والهندي والإنجليزية. شكرا. So this was Cynthia Samson from Mayan Arabic News channel. Subscribe to my news channel for latest news updates in Hindi, English and Arabic language. Thank you. Shukran.